Bonjour mes amis, Sabah al khair. Donc on est toujours le 25 novembre et je voudrais vous parler une petite vidéo sur le mouvement des avocats du barreau d'Alger. Je précise, hein, le barreau d'Alger. Les amis diront qui m'égoulent. Donc on va remonter au 17 novembre sur le Watan. Il y a eu l'ex-ministre de l'économie, Mourad Benachnou, un éminent économiste, d'avoir une contribution sur 2 pages, excellente. Je ne l'ai pas mais excellent. Où le titre était les avocats contre l'état de droit. Et il a expliqué pourquoi. Donc, vous savez, comme Tebao, les avocats des mouvements de grève sur d'abord la taxation dans le chiffre d'affaires, les taxons sur forfaitairement, je crois, 12 ou 18%, 32%, ou maintenant sur une autre affaire, sur le dossier de la Cour constitutionnelle. Donc, il dénonce la volonté de remettre en cause leur immunité, c'est même là, immunité judiciaire. C'est même là, des avocats annoncent le boycott total des juridictions. Voilà. Alors, pour l'immunité judiciaire, il y a le ministère de la Justice. Il revient sur un ex-article de loi qui donne l'immunité judiciaire aux avocats ou des personnes intouchables. Il y a agressé ou Nes, ou avec l'avocat avec Tablida, il a agressé une magistrat, on a donné le donc, l'État, sur la base des faits, chaque fois il modèle les lois. C'est normal. غير القرآن اللي ما عندناش ضروري نمسوه. توت حوايج أخرى نمسوهم. على حساب نشوفوا كيس se passe. واش صرا بهذا الارتيكل دو نيجاتيف. نبدلوه pour améliorer. هاد les avocats يحاولوا يقعدوا intouchables. Ils sont protégés judiciairement ou dans le cadre de leur fonction avocat في التريبيونال يهضروا شي حاب واحد الجوج ما يقدرش يمسوه مي دون سا في بريفي يخرج برا ويدير لي ديغا ويقول لك انا شي افوكا ما تدخلنيش الحبس. لا، الشعب الجزائري كاع يحوس باش ينحيو لهم هاد ليمونيتي هادي لي ils ont exagéré bien, des avocats mêlés dans toutes les affaires, des avocats mêlés dans les affaires de drogue, de terrorisme, ou agressa une magistrate, خلات la vie privée تاعها ولو كان عنده une relation معها, mais de la chantage, il a fait chanter وهكا نهار دخلوه الحبس ناضت عليها وداروا même في بليده داروا une grève تاع لي زافوكا هما يعرفوا ما عندهم غير ريكور عندهم يقول لك نديروا لا غريف وانا من هذا المنبر دي زافوكا انونس لو بويكوت توتال دي جوست من هذا المنبر انه نقول المينيستر دو لا جوستيس خليهم يديروا لا غريف خليهم ما يديروش ils ne peuvent pas c'est des commerçants يقاموا دو لارجون مع دي كليون تاعهم كيفاش يديروا لي غريف هذو راجل يخرجوا يقولوا روح تدافع عليا يقولوا راني اون غريف يرومبورسي الكليون ويروح يدير لا غريف
ما يقدروش. Les avocats ne peuvent pas faire de grève. يعني نهني المينيستر دو لا جوستيس، نهنيه ونهني لي تريبيون، خليوهم يديروا لا جريف. قول لهم راكم رجال ديروا لا جريف إليميتي. ما يقدروش. كي فالور بي لي لواي تاعهم، كي فالور بي، كي فالور نورير كون يديروا لا جريف. سي با دي فونكسيونير هادو. دونك à partir du postulat ما يقدروش يديروا. انا نقول لكم سو افيرماتيف، ما يقدروش يديروا لي جريف. les avocats ما يقدروش يديروا لي. زيد نقرا كان dans un autre article au sujet des grèves, les avocats font appel au président Tebboune. Voilà, encore une atteinte à l'autorité de la justice et au président de la République. Qu'est-ce que tu as dit? Nous faisons appel au président de la République. Il intervient ou là, Tebboune n'intervient plus dans les affaires de loi, les affaires dossier la nouvelle cour constitutionnelle. Si la cour constitutionnelle تقول باللي هذا l'article ما نمسوش l'immunité, c'est elle qui est la plus compétente et la plus autorisée باش تقول. C'est pas Tebboune. Donc خلينا هذه on appelle au président de la République. هذه الأولى. الثانية pour les grèves. لا راكم رجال، أنا نقولها لكم مون ديريكت منها، لا راكم رجال ديروا لا grève. لي مارش ديروا لي مارش، ما تمشوش بلي طوج تاعكم. نحيو لا طوج هذيك تاعكم تاع لي زافكو، ديروا لا grève، ديروا لي مارش. ولي سيرفيس سيكوريتي سون لا. يا أخي ديجا نسيتوا نهار جاو صحاب الجدارمية صدموا عليكم في التريبيونال تاع رويسو وطبعت لهم النساء يتعيطوا يتباكوا وانتم تخبيتوا وجاو يفوزون ايفاكوي. vous avez voulu bloquer le fonctionnement تاع التريبيونال تاع رويسو. جابوا لكم الرجاله، جابوا لكم لا جندرمري الجير، جاو دخلوا نيغوسيو معاكم كي شافوكم باللي ما حبيتوش vous voulez pas respecter la loi. ياك شتو واش داروا فيكم؟ ما ضربوكمش غير بالبوكلي هذاك يطبعوا فيكم جابوكم برا. دونك يا با arrêtez من le chantage, c'est pas une façon de régler vos problèmes. Vous êtes des avocats, vous êtes des hommes de loi. Respectez le conseil constitutionnel. هذه la cour constitutionnelle جديدة خلوها تخدم وروحوا vous défendez votre cause مع عندها. En ce qui concerne la taxation, كون جات الحكومة كون تزيد دير لكم بلوس كو لا taxation. تقول لكم هاو لو بارام عطيونا لي فاكتور، vous devez établir des factures pour les clients. وشحال ديت عليه، شحال خلصت عليه. راكم تخلصوا مع عند الناس، تخلصوا 100 مليون، 200 مليون pour l'affaire، 50 مليون. وواحد ما والحكومة درت لكم une taxation forfaitaire، ما على بالناش sur quel barème دارته. Rien du tout, c'est rien. Par rapport à ce que vous gagnez comme argent dans les grosses affaires. Les grosses affaires de drogue et de corruption, ou t'as des isabes. عندكم مديتوا الدراهم. Et on le sait. وتخلصوا غير بالشكارة، il n'y a pas de paiement. تخلصوا بالشيك ولا تخلصوا بلا ديروا virement bancaire, vous avez des factures. Vous donnez des factures à vos clients. Comment on sait combien vous faites de chiffre d'affaires? شحال على بالك؟ بركاونا من الشونطاج ولي مانيف وديروا بريسيون سور ليطا. chaque fois ليطا خلاص دوكا شوفوا كاين حكومة، كاين لو بريزيدون تبون. بريزيدون تبون سموه سي با موا سي لا بريس سويت au coup de gifle اللي ضرب ماكرون به سموه الشاوي وفكرنا في بومدين. باسكو كون مازال بومدين ما تقدروش ديروا واش راكم ديروا. انا نقولها لكم درك انا
وقولوا ديكتاتوري ولا مش ديكتاتوري بلدين ولا سميوه كيما حبيت راجل فحل وش كي لانتيريس سي البلاد تاعو وما يقبلش يديروا الحكومه الشونطاج سورتو سا الشونطاج اللي ريبريمي بار لا لوا فاش تدير الشونطاج الحكومه بلي لوا الجيريان دونك بيناشينو يعطيه الصحه بور سكيل ا دي اي انا نقول بلي لو مينيستر de la justice ne doit pas faire marche arrière dans cette affaire par les avocats. La loi des finances, elle a été signée, elle a été just على les députés, ما تكسرناش الهضره تاع les députés. Ils ont voté la loi, vous les taxez à 32%. Chiffre d'affaires هكذا forfaitaire. هذه ما نقولوش عليها. الارتيكل هذا الارتيكل تاع l'immunité انا شو بور ينحيو لهم l'immunité en dehors de l'activité تاعهم ينحي لاطوج يخرج من التريبيونال سي ان سيتويان الجيريان ينحي او التريبيونال يلي بروتيجي ما يقدر يهضر معاه ينحي لاطوج في الطوموبيل تاعو يمشي يحكموا الرادار ينحيو له البال يسب واحد هذاك يقدر يديبوزي بيه بلان يضرب واحد يديبوزي بيه بلان يطلعوه للحبس دايرين حبوا يديروا لنا هنا لي لوبي تاع كل واحد يديفون سا تريبي ولا كيفاش. السلام عليكم.